Takajut-kajut nangar Pantai Hambawang, dikira di Barabai. Sakalinya ada di Mandastana Marabahan sini, takapit Pantai Hambawang. Mana pantainya, mana? Inilah pantainya. Hambawangnya mana hambawangnya? Hah? Oh, kaya itu. Han, takajut-kajut nangar Pantai Hambawang, aasaan di HST, Hulu Sungai Tengah. Di situ pang terkenal Pantai Hambawang. Di sini mana ada urang tahu. Sambat ha Pantai Hambawang, pasti nang dimaksud urang nang di Jalan Raya Hulu Sungai Tengah situ. Sambat, mun kada disambat Pantai Hambawang Mandastana Baritu Kuala. Nah, itu hanyar jelas. Mun kada padahkan kaya itu, lu minik, aku jaku di Banjar, ka Pantai Hambawang jauhnya babulik. Sakalinya sini takapit barang. Malam pertama yang paling mencekam adalah malam pertama saat di mana mayit ditinggalkan oleh keluarganya, kadada siapa-siapa mangawani, timbul didatangi oleh Munkar dan Nakir. Maka suara Munkar dan Nakir tu lebih nyaring daripada petir yang menggelegar. Bayangkan inya membanguni saurang, kaya apa? Kum, jar. Han, takajut-kajut. Anu apa, jantungan kah? Entar rela lah. Malaikat kisahnya ngajuti, kaitu. Han, hanyar kaitu takajut dah pian. Balum malaikat nang aslinya lagi. Gum, jar malaikat, bangun. Ngarannya nyaring lo, kada mau nyontoh kan. Gum, kada mau nang kaitu. 550. Bakal sana. Babisik aja. 550. Yang 600 tadi. Oh, ini kah? Habis hari raya kada apa-apa. Banyak lah barang lelang, banyak. Lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa, wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, serta para tuan-tuan guru, para pejabat yang berhadir, yang ulun hormati, ampun maaf, ulun kada manyambatakan ngaran-ngaran pian barataan karena menghemat waktu yang ada. Syukur hari ini kita kawa bakumpulan di tempat ini, di halaman masjid yang mulia ini, untuk bersama-sama ikut andil dalam penggalangan dana gasan maapa nih? Membaiki kah, marakai kah? Membaiki masigit leh, membaiki masjid. Membaiki kalo? Inggih. Kada dihancur kada, memperbaiki haja jar sidin. Alhamdulillah. Dengan izin Allah kawa kita bakumpulan hari ini dan tentunya dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian yang ulun hormati rahimakumullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah menjadikan kematian dan kehidupan tujuannya adalah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk mengetahui mana yang terbaik amalnya di antara kita-kita ni barataan. Jadi bahasa kesimpulannya, kita ni hidup di dunia ini untuk balomba-lomba membagusakan amalan. Tujuan kita baamalan kada lain menyediakan gasan kita mati. Karena kita paham barataan, bilanya mau hidup pasti pacang mati. Ada lah orang hidup baumuran? Ada kada? Kadada. Andaikan ada, makhluk atau manusia nang hidup baumuran di muka bumi, pasti Nabi Muhammad sampai sekarang jasad beliau ada di muka bumi. Tapi karena manusia itu bisa meninggal dunia, maka Nabi kita pun berpindah ke alam yang lain. Ya, walaupun dalam pandangan orang-orang yang dekat dengan Nabi Muhammad, bisa haja orang-orang tersebut badapat yaqadhah dengan Nabi. Tapi secara zahir, ngarannya manusia pasti mengalami kematian. Andaikan ada nang hidup baumuran, pasti Nabi kita sampai sekarang ada beliau. Apalagi kita nang kada Nabi, makinnya ai dirintak malaikat wara, kada handak mati. Napa ni, Guru? Oh, kapitan. Kapitan sakit, kapitan nyaman. Oh, nyaman. Apalagi kelas-kelas kita ni pasti mengalami kematian. Nah, maka mati ini kada babulikan lagi. Amunnya kada basangu, barilaan nah di sana. Kada basangu pang. Coba bayangkan pian, mun kada basangu kaya apa yo? Ujar Rasulullah kan mamadahi sapupu sidin, Sayyiduna Abdullah bin Abbas, "Kun fid dunya ka'annaka gharib aw abiru sabil." Jadilah engkau hidup di dunia ini kaya orang asing atau kaya orang marantau di perjalanan. Amun marantau, marantau tu pastilah saumuran. Saumuran di jalan, kan kada mungkin. Pasti kita ni pacang bulik, bulik ka alam barzakh. Bayangkan pian, mun sampai ka alam barzakh, kita kadada bisi sanguan napa-napa. Bisi amal kebaikan nang dipala-palar kadada, bayangkan tu kaya apa susahnya kita. Di tengah-tengah kita mengharapkan macam-macam, mestinya kita kawa maandalkan amalan ini, amalan itu, tapi ternyata amalan kita kadada. Bayangkan pian, kaya apa sakitnya hati waktu di sana kaina. Nah, makanya tampulu kita ni hidup, yang disebutkan oleh baginda Nabi, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut," ujar Nabi. Orang yang pintar itu orang nang kawa manahani hawa nafsunya dan menyediakan amalan untuk inya sesudah mati. Itu orang pintar. Bukan berarti orang pintar tuh yang SS-nya berapa. Bukan berarti orang pintar tuh yang sekolahnya tinggi banget. Kada itu yang pintar hakiki yang dimaksud oleh Nabi, kawa meredam hawa nafsu dan orang ini kawa mempersiapkan diri untuk mati. Itu ngarannya orang pintar. Oh, berarti mun hidupnya diperbudak oleh hawa nafsu, hidupnya kada kawa menyiapkan gasan mati, berarti orang tu orang bungul. Karena kada kawa nyediakan gasan mati, ungul ngarannya. Disadari ja masing-masing, paling full kita ni hidup, ya mirip-mirip dengan umur Nabi. Karena Nabi kita umur cuma 63, ya umatnya kurang lebih. Makanya kata Nabi, "Hasadu ummati baina sittina wa sab'in." Diakhiri umur umatku itu antara 60 sampai 70. Itu Nabi sudah mawanti-wanti lawan kita barataan. Nah, tinggal kita mikirakan. Coba pian pikirakan, hari ini umur pian berapa? Hari ini umur pian sudah 60, 3 tahun ja lagi. Hari ini umur pian sudah 62, setahun ja lagi mun sama Nabi. Hari ini umur pian 62 tahun 11 bulan. Sebulan ja lagi. Pian mun sawat kada basadia, bungulani dunia jadinya. Nah, makanya kita ni tampulu hidup ni nah, tampulu hidup handak baamal, tampulu hidup handak bagawi amal nang baik-baik nih, bagawi kebaikan, batanam saham akhirat. Ni nah, hari ini kebetulan panitia ni kisahnya handak mambaiki masigit. Masigit jar urang kampung nyambat. Mun bahasa Arab masjid artinya tempat sujud. Jar urang kampung masigit. Dasar jauh bahasa kampung ni, kada ja karuan tampuh. Makin nang lucu bahari itu bahasa paninian, bila luka di tangan, hayu ja kaluar masigit ja. Apa hubungannya darah lawan kaluar masigit? Aneh jua. Ulun ingat bahasa paninian bahari kaya itu pang. Tahum di Pantai Hambawang sini. Takajut-kajut dangar Pantai Hambawang, dikira di Barabai. Sakalinya ada di Mandastana Marabahan sini, takapit Pantai Hambawang. Mana pantainya, mana inilah pantainya. Hambawangnya mana hambawangnya? Hah? Oh, kaya itu. Han, takajut-kajut dangar Pantai Hambawang, asaan di HST, Hulu Sungai Tengah. Di situ pang terkenal Pantai Hambawang. Di sini mana ada urang tahu. Sambat ha Pantai Hambawang, pasti nang dimaksud urang nang di Jalan Raya Hulu Sungai Tengah situ. Sambat, mun kada disambat Pantai Hambawang Mandastana Baritu Kuala. Nah, itu hanyar jelas. Mun kada padahkan kaya itu lu minik, aku jaku di Banjar ke Pantai Hambawang jauhnya babulik. Sakalinya sini takapit barangnya. Oh, iya am. Tapi bujur takapit di sini rami jua manusianya lah. Inggih, alhamdulillah, anu apa, jaranih banyunya teh. Ih, cucuk ai jaranih-jaranih muha buhan pian di sini jua han. Guru saban bulan ke sini lah, sidin lah. Saban bulan, Guru. Saban bulan sidin lah. Tapi kada diam sini kalo pian. Kada lah. Bulik ke Banjar jua lah. Oh, inggih, inggih. Anu, rakungan sakit nah. Kada, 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 Guru, kada. Begaya ja, Guru, begaya. Suruh ngisi ciratnya langsung. Bepala jua guru nih. Nah, lamun kada basadia gasan kamatian, apa yang handak kita andalkan kaina di sana? Malam pertama yang paling mencekam adalah malam pertama saat di mana mayit ditinggalkan oleh keluarganya, kadada siapa-siapa mangawani, timbul didatangi oleh Munkar dan Nakir. Maka suara Munkar dan Nakir itu lebih nyaring daripada petir yang menggelegar. Bayangkan inya membanguni saurang, kaya apa? Kum, jar. Han, takajut-kajut. Anu apa, jantungan kah? Entar rela lah. Malaikat kisahnya ngajuti, kaitu. Han, hanyar kaitu takajut dah pian. Balum malaikat nang aslinya lagi. Gum, jar malaikat, bangun. Ngarannya nyaring lo, kada mau nyontoh kan. Gum, kada mau nang kaitu. Untung si rakitan ngarannya. Ngarannya nyaring tadi lo, jadi gum, jar malaikat. Bangun, wahai hamba Allah. Bangun, ena takajut-kajut bangun. Aku ni di mana melihat nah? Langsung timbul pertanyaan, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Ayo, mun kada basangu kaya apa? Mun kada pinandu wan Tuhan kaya apa jawab? Ayo, apa nang diandalakan? Mun kabiasaan di dunia, awal-awal biasa nang kita gawi itu handak mati haja timbul pian. Kaina kaya apa kita mati dalam kubur kaya itu pulang tuh. Ih, naudzubillah min dzalik, mun kada baik lah. Nabi menyebut, "Yamutul mar'u ala ma asya alaih," kata Nabi. Seseorang itu mati berdasarkan kebiasaan inya lagi hidup. Lagi hidup inya napa kebiasaan tuh, bila handak mati muncul pas sakarat tuh. Lagi hidup orang ni rancak badikir, handak mati badikir. Lagi hidup orang ni katuju memuji Rasulullah, handak mati sawat ja inya memuji Rasulullah. Ahmad ya habibi, mati. Bagus, karena muntungnya menyambat ngaran Nabi Muhammad. Bagus ai. Apa kebiasaan rahatan hidup kaluar waktu sakarat? Kaluar tuh. Ya kebiasaan pian manguya urang, kena handak mati sawat ai nyambati urang. Handak mati sawat ja babisik. Dikira kakanakan handak minta talkinakan, sakalinya napa? Menyambati anu, oi, oi. Tuh. Manya si anu batianan pulang. Handak mati sawat ja nyambati urang batianan, bungul banar. Napa lagi kebiasaan hidupnya katuju menyambati urang. Ada nang kebiasaan, minta maaf, minta maaf bila ada sama. Kebiasaan badom, kada bisa sumbahyang. Badom aja, sumbahyang kada. Kada bisa sumbahyang, pokoknya mun badom kada suah absen. Sumbahyang tatinggal tarus. Itu kebiasaannya itu tuh bisa mangaluar pian, nak mati itu. Hati-hati. Guplah aja. La ilaha illallah, guplah aja sidin. Mahir mengguplah pang. Bahkan kada alang-alang minantu wan mintuha sama pada badom. Ya minantu mengguplah mintuha bapala banar. Mintuha diguplah sarbungul banar. Katulahan jadi minantu kaya itu. Kabiasaan badum. Bayangkan pian, maka urang ni rancak manang bila badum. Sit. Dum. Kaya itu. Handak mati busiah pang, akhir hayat taucap itu kaya apa? La ilaha illallah. Sit. La ilaha illallah. Dum. Mati. Kan kaya apa yo? Tasambat sit dum hanyar mati. Pas mati, naudzubillah, summa naudzubillahi min dzalik. Nah, makanya bagus-bagus kalakuan kita lagi hidup nih baik-baik, supaya kita handak mati kena baik jua. Bila kita mati baik, dalam kubur pasti nyaman. Bila dalam kubur nyaman, itu sudah awal-awal rasa-rasa sorga tu dalam kubur sudah kelihatan. Kubur itu bisa menjadi raudhah min riyadhil jinan atau menjadi hufrah min hufarin niran. Kubur itu bisa menjadi satu taman dari taman-taman sorga, bisa menjadi satu lobang daripada lobang-lobang api naraka. Tinggal kita, sebujurnya hidup ni sudah ada pilihan. Tinggal kita memilih, nang baik dijelasakan Allah, nang kada baik dijelasakan Allah, nang halal sudah dipadahi, nang haram sudah dipadahi, nang syubhat dipadahi. Kan sudah jelas nang kaya itu tuh. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun musytabihat. Nang halal jelas, nang haram jelas, nang syubhat maantara, antara halal lawan haram. Ini agama sudah maaturakan, tinggal kita memposisikan diri kita, handaknya kita kaya apa? Handaknya kita kaya apa? Handak jalan ke sorga? Ayo pilih. Nak jalan ke naraka? Monggo. Silahkan. Sanggup kada masuk neraka? Kalau kada sanggup, kada usah. Baik pilih jalan ke sorga. Nah, cuman leh, mun kita balik, kembaliakan ke puncaknya, sabda Nabi menyebut, "Kullun muyassarun lima khuliqalah." Semuanya itu dimudahkan kalau orang ini memang diciptakan untuk itu. Misal, orang ini ditakdirkan Tuhan ahli sorga, maka inya dimudahkan Tuhan jalan menjalani jalan menuju sorga. Timbul ringan hati handak ka masjid, ringan hati handak manyumbang, ringan hati handak bawakaf, ringan hati handak basadakah, ringan hati handak bahadiah, ringan hati handak babuat baik. Ini namanya jalan menuju sorga. Amun orang tu dasar ditakdirkan masuk sorga, dimudahkan Tuhan jalannya menuju ke situ. Tapi sebaliknya, mun orang ditakdirkan masuk neraka pang, jalannya pun dimudahkan. Inya ni nyaman bangat babuat dosa. Liwar nyamannya, handak mancuntan kada katahuan, handak maapa-apa kada katahuan. Nyaman banar pian. Apapun nang digawinya nyaman. Handak manukar ini nang haram, nukar itu nang haram, kawa inya. Dinyamanakan Tuhan. Ini berarti orang ni ciri-ciri masuk naraka. Walaupun kaina final terakhirnya waktu kita sakarat. Itu final terakhir. Berapa banyak urang nang wayahini baik, pas mati timbul kada baik. Berapa banyak urang wayahini kada baik, pas mati jadi orang baik. Kan banyak kisah-kisah nang kaya kaitu. Finalnya tu waktu sakarat. Nah, ini yang kita khawatirkan. Inilah yang selalu dipinta oleh Imam Haddad dan ulama-ulama serta wali-wali yang lain. Setiap mereka tengah malam bangun, bahkan setiap salat, mereka tidak lupa meminta kepada Allah agar diberikan husnul khatimah. Sakit hati pian, manangis mamikirakan, aku ni mati nang kaya apa. Itu nang dipikirkan orang soleh. Pernah lah kita mikirakan kaya itu, ya aku ni mati kaya apa kaina? Adalah tapikir pian gasan mati kaya apa? Adalah tapikir lah? Oi, tapikir kada pian tu mati? Bu, tapikir kada pian mati? Iya garang. Manyambat kaya kada ikhlas lalu. Katahuan muntungnya pada kada handak mati. Belum mau mati lagi. Handaklah pian amalan supaya kada mati? Ada amalan supaya kada mati? Handak apa kada? Ini amalan diambil dari dalam kitab. Bukan bahasa Maha Halabiu ngini. Ini amalannya ni dari kitab dan ulama mengamalkan. Siapa yang mengamalkan ini, maghrib satu kali, subuh satu kali, jamin kada mati. Amalannya napa? Baca dua ayat terakhir surah At-Taubah. Hafal pian? Hafal kada? Surah At-Taubah yang terakhir, dua ayat terakhir. Hafal kada? Laqad ja'akum. Hafal kada? Sampai wa huwa rabbul arsyil azim. Dibaca satu kali maghrib, satu kali subuh. Siapa yang membaca maghrib, kada pacang mati malam itu. Siapa yang membaca di subuh, kada pacang mati sasiangan itu. Han, itu tuh pian. Jadi itu amalan supaya kada mati. Pokoknya bila tabaca laqad ja'akum, kada mati. Bujur lah. Orang mati dah kawa lagi baca laqad ja'akum. Bahasa istilahnya kayak ini. Selama lidah ini ditakdirkan Tuhan membaca laqad ja'akum maghrib lawan subuh, berarti pahamannya orang ni kada pacang mati hari itu. Tapi kaina bila takdirnya orang ni dasar habis umur, pas hari itu inya mati, inya kada ingat lagi baca laqad ja'akum. Bisa kada ingat atau muntungnya kada kawa lagi bagarak baca laqad ja'akum. Cabut malaikat lagi. Kawa ja malaikat kada membaca, cabut dah hudah. Itu. Inya itu jar bahasa orang tuha, sasarahnya malaikat Izrail. Jadi Izrail kada wani baparak bila kita membaca laqad ja'akum. Nah, ingatakan tu lah, ulun sudah madahi nah. Maghrib kena baca laqad ja'akum. Bila pian kada membaca, mati malam ini, kada tahu urusan ulun. Maka sudah dipadahi amalannya. Pokoknya bila pian baca laqad ja'akum, insya Allah kada pacang mati malam itu. Insya Allah. Bila maghrib tuh ada tabaca, itu tuh insya Allah samalaman kada pacang mati. Lah, ingatakan lah, kisahnya dalam kitab tuh, ulama ni sampai 130 tahun umurnya. Kada mau mati-mati. Lalu sidin tamimpi Rasulullah, dipadahi oleh Rasulullah, "Eh, tuan guru, ikam kada handak kah bakumpulan lawan aku?" Jadi jar sidin, "Handak ai Rasulullah ai." "Kayapa caranya? Kayapa garang, jar Nabi, ikam handak takumpul lawan aku mun ikam masih di dunia? Ayu sudah, lapas amalan ikam tu, jangan lagi ikam baca, nyaman Izrail baparak." Baya bangun subuh sidin, kada sidin baca lagi, hari itu dicabut oleh malaikat Izrail. Langsung meninggal pian. Nah, jadi nang mana nang rutin baca laqad ja'akum, hati-hati bila kada ingat baca lah. Hari itu tuh bisa ambili malaikat Izrail pian. Cuma bagus diamalakan, bila lidah kita masih ditulungi Tuhan, bagarak untuk baca laqad ja'akum, berarti pahamannya kita ni belum saatnya mati. Masih sempat kita mengumpulakan gasan baamal ibadat. Nah, hari ini amal ibadat kita kada lain. Nang afdol kita gawi saat ini adalah kita membantu masjid. Yo, barataan kita yo, umpat andil membantu masigit. Umpat andil neh menyumbang gasan masigit. Supaya sakira-kira pertemuan kita hari ini, sekali pertemuan masigit langsung tuntung. Berapa perlu duit panitia? Duitnya berapa nang diperlukan? Berapa puluh juta? 200, 250 juta. Dana yang sudah ada berapa? Deda. Mah, la ilaha illallah. Bujur-bujur bacari mulai nol panitia nih. Ya sudah, anu, kita kelilingkan selendang. Nang mana minjam pun Habib selendang jua. Ampun Habib, anu, Firman ada jua. Nah, minjam jua Bib eh. Eh, panitia, panitia, bawa, bawa, bawa selendang. Binian, binian jua ngulilingakan situ. Pon, langsung dilelang kah, Bib? Siapa, pon siapa? Pon, pon Habib Firdaus. Oh, berarti dua ni ja lah dikulilingakan. Dua itu. Ulun mengetuk hati pian barataan untuk mangginii panitia nih, nang kada bemodal sama sakali nih. Doakan, didoakan, mudahan nang umpat mambuati di sini panjang umur, sehat walafiat, diluasakan rajaki nang halal, kada lapah mancarinya. Mudah-mudahan kabul barataan hajatnya, nang balum balaki lakas balaki, nang balum babini lakas babini, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, mudahan-mudahan anak cucunya soleh solehah, mudahan nang umpat manyumbang barataan salamat dunia sampai akhirat. Nah, rabit. Apa maka rabit duit kok? Nih rabit. Nah, tajumput duit rabit. Napa kisah? Wih. Eh, mana wadahnya? Rabitannya ada, Guru ai. Ada, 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 Guru ai. Ada, rarabitannya ada di kantong. Anu, Yang, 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 sini, Yang. Lain, yang tu bahasa Kalua, matan, kada paham lalu buhan pian nih. Yang tu artinya galuh. Dasar kada paham lalu buhan pian nih. Lain lubuk, lain ikannya, tahu kah? Loh, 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 sini loh. Nah, loh. Nah, dinto, salah sambat aku tadi. Jangan mencirau mata. Kita mencirau deh. Mencirau mata bini tasambat yang. Aku jadi suah dihiyau sayang aja bini. Jaka ulun mahiyau, "Sayang, sayang," tadi jua marah handak nimburu. Ini rarabitannya, Guru. Nah, nah, Guru. Rarabitannya. Kalau ada nang kawa nyambungkan. Jangan pakai liur, Guru. Mauk banar. Ini selendang Habib, Habib siapa? Habib Firdaus. Ini selendang Habib Firdaus, barakah anak cucu Nabi. Sidin sumbangkan gasan ini masjid jua. Bismillahirrahmanirrahim. Selendang sidin andak harga berapa? 100, tapi imbai sakampungan. Berapa? 200. 200 pinggir sungai. Berapa? 200 tu pinggir sungai. Murahnya pang selendang Habib 200. 200. Pon, tasbih pian ka guru. Napanya lagi handak dilelang. 200, 200 ada lebih, murahnya. 200, berapa? Tambah 100 kah? Berapa? Dua satangah, jar sidin. 250. 300 di balakang. Tiga satangah, jar sidin, pinggir banyu. Napa, Cel, habar? Tiga satangah. Apa habar nang 300? Sejuta kah? Sejuta ulun maantarakan situ. Bujuran. Ayo badusta ha. 350. Ada lebih? Tiga setengah. Jual kah, Beb? 350. Pon? 500 ribu. Apa habar nang tiga setengah? Anu, tunduk sidin. 500 ribu. 500. Satu kali 500. Dua kali. Tiga kali, selesai. Nah, 500 ribu. Hah? 1 juta. Ya sudah. Masya Allah. Ini, Pak, ulun serahkan dulu. Atau langsung di, oh, gampang, gampang, gampang. Makasih banyak dulu. Mudahan hajat pian kabul. Bismillahirrahmanirrahim. Tasbih Guru Mubarak. Andak harga berapa? 100. Bu. Berapa? 200. Jangan pandang tasbihnya. Pandang ampunnya. 200. Ui. 200. 200 ribu. 400 di balakang. Mana nang 200 tadi? Urang 400. Berapa? Satu kali 400. Labuh kah, Guru? Satu kali 400. 100 lagi dah. Pon. Berapa? Sambungkan, talinga bangang di atasnya. Berapa? Tatinggi tangan, tatinggi tangan. 500, atar. Oke. Pajuti aja. Nah, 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 nah. Atarakan. Banyu apa? Oh, banyu. الفاتحة بنية تنوير القلوب وتشريح الصدور والنشاط للعبادة والإخلاص في طلب العلم والصحة والعافية والسلامة في الدين والدنيا والآخرة وطول العمر في طاعة الله ورسوله وحفظ الإيمان والوفاة عليه، خصوصا لمن شرب تلك المياه على هذه النية ولكل نية صالحة من خيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي. الفاتحة. Kabul. Bismillah, tu berapa sebotol? Bagi 10.000 sebotol. Bismillah. Banyu lampu hati. Iya, malampui hati, Bang. Mana tukang bawa kadada? Sibuk barataan panitia nih. Banyu, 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 bagi, bagi, bagi. 10.000 sebuting, banyu. 10.000 sebuting. Pian aja. Kenapa? Panitia, banyunya nih. Sini itu nah, gambar tuh sini syuting, syuting. Pon, berapa satatak? 10.000 satatak. Nah, Bu, coba tebak, ini lawan Habib siapa, Bu? Ini kita lelang, Bu lah. Kena ulun tanda tangani. Bismillahirrahmanirrahim. Gambar urang Kalua. Andak harga berapa? Berapa? 50. Berapa? 100. Kena ulun tanda tangani bila imbah selesai dilelang. 100. Bu. Sebelas dua belas lo, Bu, rupaannya, Bu. Bungas sidin jauh. 100.000. Ah, 100 aja. Ya sudah. Atar 100.000. Nah, ini ada lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sambung. Foto sidin masih. Ini khusus jua nah. Ada nama sidin, ada tanda tangan sidin. Ada dua lembar. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Andak harga berapa? Nih, masih foto sidin. Ada dua, ada dua.